حتى إذا جاء أحدهم الموت. Царах цхьаьнга валар ма деъинехь, шега валар деъначо мохь беттахь: «رب ارجعون, я АллахӀ, юхаверзавехьа со дуьнен чу», бохуш мохь бетта цо. ХӀинца дӀа ма вигахь ша, кийча вац ша, я АллахӀ Дела, юхаверзавехьа ша. Хьан юха хӀунда ван воллуш ву иза? Юха синкъерамашка ван воллуш ву иза? Юха зинаш дан ван воллуш ву иза? Юха Дала хьарам дина къаркъанаш мийла ван воллуш ву иза? Юха мотт эладитанаш лело валла иза? Хьарам деллачуьнга ладегӀа валла иза? Ца валла дела. АллахӀ Дала боху, цо беш болу кхайкхам вайга хьакхоуьйтуш: «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ша дуьнен чохь волчу хенахь хьехавелла ша. Шен дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна елла ша. Я АллахӀ, жимма хан лахьарахь шен, юха дуьнен чу юхаверзавахьарахь шен, хӀинца шен са ма эцахьарахь. ХӀара валар шех дӀататтахьарахь, ша дика Ӏибадат дийр дара ша. Хьовсийша ша. «لعلي أعمل صالحا». Дика Ӏибадат дийр дара ша. Жимма хан лохьа шена, я АллахӀ Дела, бохуш, мохь бетта шега валар деанчо. كلا, боху АллахӀ Дала, хӀа, эрна. Мел чӀогӀа шега дехарх, мел чӀогӀа шен хьалха велхарх, хан тӀекхаьчна хила волуш волу стагана хан гур яц.